mamy święto Perruna, czyli Perkuna, czyli boga piorunów. Piękną, soczystą i grzmiącą mamy w języku polskim nazwę na wyładowanie elektryczne w czasie burzy. Zastanawiam się, jak to jest w innych językach, bo nasz piorun występuje w licznych, efektownych frazach. Można ciskać piorunami, można stanąć jak rażony piorunem, można piorunować kogoś spojrzeniem albo być pioruńsko zdolnym. No właśnie, a jak to jest w innych językach? Czy też nazwa pioruna po włosku, szwedzku, angielsku, po niemiecku odwołuje się do nazwy jakiegoś starego, dawnego, zapomnianego boga? Czy też mają taką fantastyczną etymologię? Czy też mają frazy takie jak nasze, czyli pioruńsko zdolny, biec piorunem, zabrać się piorunem do roboty? Poszukajcie Państwo w swoich zasobach, w głowie, w internecie, w książkach i dajcie mi znać. Takie zadanie z komparatystyki lingwistycznej. Mam nadzieję, że nikogo nie odstraszy. Zapraszam, piorunem do roboty.